Pacah paruik duo balah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar kawan-kawan sadolahnyo? Mudah-mudahan kalian sakik. Jadi aden paubek. Jadi kalian den ubekan supayo kalian makin sakik. Di Pacah Paruik Duo Baleh ko den nio bahas tentang main bola sanjo-sanjo. Kalian pernah main bola sasanjo? Kadang wak sadang lamak main bola, ha, ado se urang manggaduah, itu sakik ati wak dia. Mereka. Dek! Udah tu, Dek! Sa dah! Main bola, kan? Apolah. Alah. Deh, pacah ko lo. Lah, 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 langsung. Langsung main bola sakali lah. Alah, buat. Main lah, main lah, main lah, main lah. Eh, main lah, main lah. Kadang ado lo kawan wak ko, nyo emang hebat ko. Nyo kilik urang, nyo kocok, nyo kocok, nyo kilik, nyo kilik, sampai dirinyo takilik. Oper lah, oi. Oper lah. Oper. Woi, oper. Bagi lah, bagi jauh. Woi, woi. Manga pacah ko? Ustaz. Manga? Jan joget dah. Bajoget. Bajoget. Nah, main bola ko, mamiliah posisi ko, kadang heboh-heboh lo ko. Sampai kadang ndak jadi lo urang main dek paja ko. Lah, aden bek lah. Ang apo? Di striker. Ang? Sayap. Apo? Ini gelandang. Ah, aden kiper. Den lah kiper. Aden kiper. Aden. Nah, sia, aden kiper, aden kiper Semen Padang. Aden kiper Semen Padang lo. Si rambuik den ko mirip Jandia. Samo Padang lah. Samo takacur. Aden Jandia ko. Aden Jandia. Aden Jandia. Inyo Jandia. Nah, itu lah. Tapi kadang kalau jadi kiper ko kan awak di gawang se tagak. Ado-ado se nan nyo karajoan itu. Tak apo-apo se nan nyo karajoan samo dek iko lah. Taruih! Yo, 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 yo! Di sini, di sini, di sini. Taruih, salah, taruih! Gawang ado! Taruih, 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 taruih! Ma gawangnyo ko? Ko gawang dah. Cubo cadiang, mah. Caliaklah gawang ah, tarompa. Ah, kadang tarompa ko mambuek masalah lo ko. Kalau bolanyo ko kanai tarompa saketek, ah, itu antaro gol atau indak. Ah, siko tadi bala. Siko tadi. Dah, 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 siko lah jaleh. Berapa jam? Siko ada di gawang. Ada jaleh siko. Woi! Woi! Manga kalian? Iko sandal aden, gawang kalian ka situ, ah. Tarompa uda tu kiro, eh. Payahnyo jadi kiper. Kalau bola nan jauah, pasti nyo mambiak. Ibo jan liak yo, sumpah. Yo, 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 yo. Yo, yo. Biar dah lain, bro. Ado mambiak tu. Sia nyuruah di kiper. Oh, iyo. Lain ngak. Yo, tak lu. Mati je lah, dulu kau mambiak bola. Jadi kiper kita anti lah, Den. Ma paja. Lah ka magrib lo ari lah. Iyolah. Ma lah paja, lamo ari badik lah. Ah, mantap tu. Kalau disuruah ambiak bola samo urang, ah, lari sajo. Pulang ka rumah. Abis tu main ndak buliah dek kawan-kawan ang lai. Kadang main bola ko kalau kurang, ah, limo lawan ampek, ah, pasti cari urang surang lai ko. Sia se nan dapek, pokok imbau se, panggia se. Oi, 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 ini Semen Padang ah. Ah. Dah. Lah. Main bola lah. Awak ka pai rapek ah, ndak bisa doh, takaja. Eh, santai, yo, zero be lah. Ndak bisa doh. Oh, rapek, bapaluah-paluah beko. Ayolah dah. Ayolah dah. Ayolah, eh, eh. Ndak lamo tu, santai. Paluah-paluah dah awak, rapi, tak rapi. Paluah lagi dah, cubo lah. Ah, eh, kosong. Ah. Ah. Ah, gol lah. Gol. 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 Semen Padang, Semen Padang. Oh, Semen Padang. Oh. Gol. Habis lah tu, ah. Eh, eh. Nah, main bola tu, model itu tu ndak ado wasit, ah, main patah se, tu sembarang se tu nyo. Yo! Ah. Ada. Bela. Ha, ha. Aja tu. Ha. Ha, mati. Ih, mato. Dak seri dah. Seri-seri dah. Patah aja. Weh. Berang ah. Dak sajuak dah. Dak sajuak. Seri dah, dah, dah. Seri dah. Dah. Seri dah, dah. Dah. Tetap jo takapik kabel. Tapi ingek, kalau sadang main bola tu ingek wakatu. Ajan sampai kajadian mode iko ah. Irsan! Nak jangan magrib ari azan ari dang ah. Main bola ajo, ang siko bola. Bawa siko bola, den tumbuak se surang. Iko nan mamainan, ah, guno ang mainan. Iko ah. Deh, di siko tadi ni, ndak di dalam doh, di lua, di siko tadi. Di siko. Siko dalam. Di siko. Di dalam. Ado di lua. Di dalam. Ado di lua. Di dalam. Gol ndak, Dang? Gol! Maka indak, Dang, aden lo, masak lo indak ka gol, Dang. Pulang lah jo den. Weh, hebat salto aden kan? Kadang dek acok nonton bola di TV, ancak caliak urang tatekel, jatuah, ah, tu batitiru lo tu. Ado mode iko ah. Wai! Wai! Ni ndak baa den? Ndak aang, ndak ado. Hah? Ndak ado. Ndak ado. Ndak baang doh. Lah. Hah? Baa kok inyo lo nan minta maaf? Ado lo nan. Oi. Ado lo nan sampai. Mokasih kawan-kawan yang lah nonton Pacah Paruih 12. Ah, mokasih untuak Jandia Eka Putra dan Irsyad Maulana. Semoga karirnya sukses terus di dunia sepak bola nasional. Kita selalu mensupport Anda. Dan terima kasih buat Supernova yang telah memperindah video kita. Tunggu Pacah Paruih dan selanjutnya. Keep support lokal Minang, Minangkan. Minangkan Indonesia. Oi, oi, sorry ya, dah. Dah. Sorry ya, dah. Dah. Sorry ya, dah.